Noj qab nyob zoo rau hnub tshiab. Hnub no ces peb tuaj tua teb na, tua teb pob kws. Ces kuv ris dej os, ris dej txawb ntawm no ces thaij me ntsis rau nej saib. Kuv hnoos hnoos thiab txhawv qa heev li na. Txhawv qa ces tham lus txawv txawv na, vim tias kuv mob khaub thuas kuv hnoos heev li ces hnoos ntuav hnoos ntuav xwb os lawm. Hnub no tuaj nrog tus nyab thiab dab laug nkawd tua daim teb no pob kws noj na, cov no ces peb cog pob kws noj. Lawv tua li no na. Peb tua teb li no na. Tua cov tshuaj no, cov no ces peb tsis tshua zam pob kws na. Tab sis mas peb cov teb muaj muaj nyom kawg li ces tua muaj ntsis nyuaj thiab na hnub no. Tsib rau rab. Tus nyab thiab dab laug nkawd daim teb ces puag nram no lawm na. Fab kawg nkaus li os. Kuv hnoos hnoos li ces hais lus txawv txawv na. Txhawv qa kawg nkaus li. Daim teb mus puag nraum no tseem ntxeev ua sab hauv thiab os. Ces no yog tus nyab thiab dab laug nkawd na, nkawd daim teb hnub no peb tuaj nrog nkawd tua. Peb lub neej nyob toj siab ces khwv tiag tiag na. Tuaj ua teb li no, kab noog quaj zom zaws xwb os. Puag saum no ces yog lub roob siab. Saum no lawv hu ua roob hws laus no. Cua loj loj kawg li os. Nyob rau peb toj roob siab no ces zoo li no. Lawv peb tej teb mas fab hnyo ntsuab xiab li no xwb os. Tu siab tiag tiag li na. Cua lab ntxiag nyob tau kho siab zim. Ua teb sab sab ib hnub li no ces mus noj tais mov dej, ntxuag lub ntim kuav ntsev kho siab tshaj na. Ces coj nej los saib peb li no xwb os, ib tsam yog muaj sij hawm ces kuv mam coj peb los saib dua na, vim tias kuv yuav mus ev dej thiab ces li no xwb os. Nej muaj cov phooj ywg nej tias kuv hais lus muaj ntsis tsis meej muaj ntsis txawv txawv no, tsis paub xyov yog qhov twg na. Hais tau qhov twg tsis zoo los thov nej zam txim pub thiab os. Es peb mam sib ntsib rau lub sij hawm tshiab tom ntej na. No yog kuv tus txiv tsev.